Hello guys, ndikupira zoti tsiku lanu likuenda bwino ngati mukundionera kuyambira dzina langa ndine Dickson. Ndimapanga go through page ya mikozi nde papeza zono zoti pali nkhani imene ikuvuta kwambiri pa Malawi pa. Nkhani yake ndiona zono zoti akuno zono zoti background sipalibwino. So tisanapite noku mkati mweni mwa nkhani ndiona zoti ine sindikuzitsata bwino kuno zoti kodi amene anayambisa zimene zizi ndi ndani sindimudza wa munthu wake. Komano I think inu amene mungandiuze comment pansipo mukaonera video ichonde mundiuzeko zono zoti kodi amene anayambisa nkhani ndi ndani fine sindikuzitsata bwino ndikumangoona kungopanga hashtag background sipalibwino pali nkhani zambiri zimene zotani zikubwera. So tisanalowe ngati tifunano tione zimene Mr. Henry Kachachi zimene analemba pa Facebook page yawo. Kuna zono zoti I keep seeing posts like background sipalibwino. Wow, my advice is do something about it. Either move from that part of the ground to a better place or remove the things that are making your background bad. Analemba comment status imene ndono zoti musi mwake mwanaika ma option kuti ngati mufuna zono zoti background pano pambe kuenda bwino anaika ma option follow. So option yoyamba kuno zono zoti make things happen. I don't know what he's trying to say here, but I think it's you who's going to tell me. But he's saying that make things happen. Then point number 2 is saying don't become a victim of your circumstances. And the fourth point was saying take full charge. And point number 4 akuno zono zoti stop confessing defeat. Then it says read more. Unfortunately, ataweka status, ataweka post imene inango cover I think kwa 1 hour kenako anaidirira kutoko naisa kupanga chelu kumapezi zoti post yachani palibepo. Tiyeni tiende ku page ya mikozi kumeneno akuno zono zoti background sipalipo top 10 comments of the week. Guys, izizi zono zoti I know ngati mwaona post iyi ndono zoti ambiri I know musika kwambiri fande nizosangasa hevi. Ngati ndinodala munthu mwene zono zoti mpezeletu panado chifawa pande tiseka sizinaoneka. Comment number 1 inalembedwa ndi achina manager lodza nyama. Comment yaka kuno zono zoti ngani idavuta ndi ya chisungu. Mahopu adatifunsa kuti would you mind if I take you on a date? Ife tutayankha kuti yes I will mind. Osadziwa takhala mwene. Since then background panaiba. So I think I agree with him. Like if someone says do you mind if I can take you for a date or do you mind if I can buy you food, like fusolili makazo mzodilo sokoneza kwambilona zoti ambiri nditu asokonizapo zinthu akanapo asakudza zono zoti akukana and avomerezapo asakudza zono zoti akuvomereza. And sindudziwa ngati munakhala zono zoti munakumanapo ndi mavuto ngati amene tiuzeni ma comment section. And so tisanapitire ngati mukonda zimene mukuonera zinde kuti make sure mpange hit ka like button. Ngati simuzikonda panganiso hit ka dislike button kuti ndizozono zoti guys inu simuzikonda zimene mukuonera. Comment number 2 inachokera kwa Mark Pearson, tell them Makande. Akuna zoti I met my friend who is still paying wedding loan even after divorce. That's when I know the ground is not well. I don't know what Mark Pearson trying to say here, but point yake akuno zono zoti panali munthu ede amene no anapeza zono zoti apanga divorce ngomano they had like a wedding, but after divorce he found himself still paying the money for the loan that they used to do the wedding. I don't know kuti munakhala ngati ndinuyo munakatani pamene popo. Comment number 3 ikuchokera kwa Christmas Echo. Akuno zoti was incited for being a nice person yesterday. Was it wrong to stop a taxi just to greet people inside? Kumapiro wala akuno zoti paipa background. So if you don't understand what he's trying to say, akuno zono zoti yeyu amaenda mu street ndi anaona bus ikuyenda ndeno kuimitsa bus changati afuna atani afuna akwere kena kungofika nganija kungopanga greeter ndikutulukamo. I think izi ndezosangasa hivyo ngoti because makankhani zamuno kwambiona zoti I don't know komano no because knows how to play with people's mind and amene amabwera pa because ndono zoti they know how to make people laugh, especially if you go through the comments. I'm one of the fans. I also go through the comments because of course I'm not good at commenting this kind of memes. So the fourth comment is coming from Nijo Kefaz. I don't know if I'm pronouncing this name well, but if you're watching this, please tell me how you pronounce it. I want to say, when I, the landlord, was asked by
my tenant lent him some money on the day his rents were due. This is broken English, so I think we should ask Tana, Mr. Broken English, to interpret this. Otherwise, I can't grab the concept what he's just trying to say. Otherwise, if you see him, tag him down below so that he can tell us what he was trying to do. Otherwise, what he was trying to say. Otherwise, this is just a name. Comment number 5, uchokera kwa Yanjaneli Mangame. Akunozoti, I met a former classmate in town selling oranges. She ran away after she saw me. I wanted to tell her that I'm selling plastic bags. Palimakolayaye background. I think this is Tumbuga. It says background is Sipalibwino. Komano Nchitumbuga. Yeah, so comment number 6. Real Banda. I asked a friend to lend me money. The friend said he had no money but said he can ask from a friend he knew. That friend called me and asked for money to assist a friend's friend who was broke. I realized I was that broke friend in the equation. It's tough, bwana. Hey, this is another crazy thing. Like, I don't wanna comment this. It's funny enough. Then comment number 7 ujogira kwa alinune murebe. He's saying atatuza kuti chata tinamuza kuti komatu tachoka kutali ndipo anayankha kuti tafika. That's when I knew that the ground ish. Comment number 6 ichokera kwa Frederick Starboy Sambana. Akunozoti ndinagula galo kuti azilondera pa khomo kwa akuba, then akuba anabwera nkuzabanso galoyo. Yeah, pa number 9 pali Kondwani Chikatiko. Kondwana kuti ndinakanika kuimba foni kuti ulonjerere ngongole chifukwa choti mufoni monso muli ngongole. Background pavuta. Then comment yomaliza ichokera kwa Ronald Van George. Akunozoti I stole money 5 million at work, got arrested and was sentenced to 5 years IHL. After serving 4 years, my mom found where I hid the money. She brought the money to the police and said, here's your money, release my son. Then background paipa. So guys, video yathu kutaya kompano iyi ndi part 1 jabe. Yeah, ndeno ngati mufuna muonereso part 2 mungopanga comment pansipo kuti part 2 kena kuno ndibweretsa part 2. Ngati mwazikonda osayiwala kupanga subscribe komanso turn on post notification bell kuti tikapanga upload ma videos ngati awa inunso muzikhala zomwe zoti mukunjoya. Otherwise, cheers, and as always, God bless.